Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, kuv yog Vam Txawj Xyooj. Zoo sab kws qee tau lub caij nyoog rov lug ntsib koj nyob rau huv daim video ntawm no. Es vam hab ca sab has tas koj tug kws lug pum yuav qee koj lub sij hawm lug koom dua rau kuv cov lug thaam nyob rau huv daim video no thaum pib mus rau thaum xaus hab. Hnub no kuv lug ntawm no no mas yog yuav lug teb suav dlawg cov lug nug tuaj nyob rau huv daim video no. Es hnub no kuv txav txim sab yuav teb le kws peb leej nyob rau hnub no na. Muaj ib tug nug tuaj le nuav has tas, cov ntseeg Vaajtswv has tas Vaajtswv nim hlub hlub tuab neeg txom nyem le, es cov ntseeg Vaajtswv los nim hlub hlub cov tuab neeg txom nyem le. Ua caag tsev Moob kws txom txom nyem nyob teb chaws Nplog es tsis muaj nyaj ib feem kaum coj mus tso tom church xwb es puab tug me nyuam tuag es peb tsis hlub puab? Es cov ntseeg ntawd cov xib fwb ntawd ho tsis paab tsis hlub puab. Yog ua le nuav no ces yog xaav tau nyaj xwb, yog puab mus tso tau nyaj tom church no tes li paab puab, ho yog puab tso tsis tau nyaj tom church tes tsis paab puab lawm. Es nim has tas Vaajtswv hlub tuab neeg txom nyem, hlub tuab neeg pluag no ua caag ho tsis hlub tej tug le nuav? Qhov no yog qhov lug nug tuaj kws ntawm peb cov kwv tij kws tsis tau ntseeg Vaajtswv na, nug tuaj le ntawd. Hnub no kuv yuav lug teb tus kwv tij kws nug cov lug nuav. Kuv pum ntau ntau tsaab ntawv kws mej sau rau kuv lawm, tsis yog ib tug nuav xwb. Ces yog le ntawd kuv ntseeg has tas teb nwg los yuav teb tau rau mej suav dlawg hab. Mas ua ntej kuv yuav teb lu lug nuav no ces ca kuv coj peb nyeem Vaajtswv txuj lug, saib Vaajtswv txuj lug has le caag na. Yog kuv ca le has ntawm kuv lub qhov ncauj xwb, tej zag yuav tsis txaus mej ntseeg, ces ca kuv muab Vaajtswv txuj lug coj lug nyeem kag rau mej suav dlawg noog, es mej txhaj to taub has tas Vaajtswv txuj lug has le caag os. Nyob rau huv 2 Thexalaunikes tshooj 3 ntawm nqai 10 mus rau nqai 12 nws has le nuav has tas, thaum peb tseem nrug mej nyob, peb qha rau mej has tas, yog leej twg tsis kaam ua num, mej tsis txhob pub mov rau tug ntawd noj no na. Peb has le nuav rau qhov peb nov has tas mej cov muaj qee leej tub nkeeg nyob dlawb xwb, tsis ua ib yaam num dlaab tsi le. Tsis yog le ntawd xwb, puab tseem pheej moog taab kaum lwm tug tej num hab. Ntawm nqai 12 has ntxiv le nuav tas, peb tuav peb tug Tswv Yexus Khetos lub npe seem fwm rua cov tuab neeg tub nkeeg ntawd, kuas puab yuav tsum ua num yug puab, puab tsis txhob tog luas noj xwb no na yom. Cov lug nuav mas yog xib fwb Pov Lauj yog tug kws sau, yog tsaab ntawv thib ob kws xaa mus ntuag cov neeg kws nyob rua huv lub nroog Thexalaunikes na. Mas lub sij hawm ntawd vim le caag phau ntawv 2 Thexalaunikes nuav txhaj le muaj nqai kws has txug ntuag txug tus tuab neeg tub nkeeg nuav? Mas mej tub nov qhov keeb kwm kws peb has txug tsev tuab neeg kws nyob rua teb chaws Nplog es yaav taag lug ntawd tus me nyuam tau taag sim neej na, es muaj ib tug nam tsev mus thaij es has tas nim yog cov ntseeg tsis paab, nws twb yog tus ntseeg Vaajtswv tab sis nws pluag pluag tsis muaj nyaj mus tso tom church, es cov ntseeg Vaajtswv tsis paab no ces kuv tub muab cov qhov keeb kwm has txug tsev tuab neeg hov coj lug has txhij has txhua rua huv nuav tes mej nov lawm. Ces yog le nuav thaum kuv lug nyeem nqai Vaajtswv txuj lug ntawm nuav tes mej to taub has tas Vaajtswv txuj lug ntawm nuav has meej heev lawm os yom. Mas xib fwb Pov Lauj tau ntuag cov tuab neeg kws nyob rua huv nroog Thexalaunikes lossis cov neeg nyob rua huv Thexalaunikes ntawd has tas thaum xib fwb Pov Lauj hab cov thwj tim tseem nrug puab nyob huv mas xib fwb Pov Lauj yeej tau ntuag puab has tas yog leej twg tsis ua num mas txhob pub mov rau tus tuab neeg tub nkeeg ntawd noj no. Ces mej pum qhov keeb kwm kuv has txug tsev tuab neeg nuav, es cov ntseeg, kuv qha rua mej has tas cov ntseeg yeej paab tuab neeg txom nyem ntau heev rua lub nplaj teb ntawm nuav na, tsis yog ib qho xwb, qhov txhua qhov chaw le. Kuv yeej tau moog paab cov tuab neeg kws vaaj tse ndluag quas dlua, txom txom nyem, tab sis peb paab yog paab cov tuab neeg kws txom nyem ncaaj nceeg na. Txom nyem ncaaj nceeg txhais le caag? Txhais tau has tas nwg yeej khwv, nwg yeej ua num, tab sis tsis tau raws le lub sab xaav. Mej paub has tas peb cov Moob mas nyob peg roob mas peb tsis muaj laag luam ua. Peb txom nyem, tug kws txom nyem mas vim nwg tsis muaj tswv yim moog khwv lawm, ces nwg muab nwg lub zug coj moog peem xwb, Tej thaum ib xyoos no tsis ua dlaab tsi ua nplej xwb, ces yog li ntawd txug caij sau qoob loo lossis txug caij nplej txhawv tej ntawd ces nplej saav cua lauj lossis muaj tsuag lauj, muaj yaam ub yaam nuav lug txov lug txuv tej nplej tej qoob loo ces nwg tsis tau sau no na yom. Txom nyem lossis nws lub neej nws yeej khwv kawg li, tab sis nws pheej caum tsis cuag luag. Ces yog li ntawd peb yeej yuav paab cov tuab neeg txom nyem li no le kws peb paab tau. Tab sis yog cov tuab neeg kws le tsev tuab neeg Moob Nplog kws peb muab has has yaav taag lug ntawd na, es qhov nws txom nyem mas tsis yog vim nws khwv kawg es txom nyem, tab sis qhov nws txom nyem mas yog nws coj moog hlwb paab nuav lawm xwb no na, nws coj moog haus yeeb lawm xwb, tau ib kis ob kis los coj moog haus yeeb taag li lawm. Vim li ntawd lub neej txhaj txom nyem, qhov tsis muaj vaaj tsis muaj tsev nyob mas vim tub saab dlhau lawm, cov tuab neeg ntxub dlhau lawm. Ces cov tuab neeg kws moog nyag, nws moog nyag puab tej khoom vaaj khoom tsev, nyag tej khoom tom laj tom teb, nyag ub nyag nuav ces ua rau puab nyuaj kawg ces puab txhaj txhob txwm muab nws lub tsev hlawv pov tseg lawm. Ces tsam no nws tsis muaj tsev nyob ces txhaj nws mus khaum lub nyuag pheeb suab es mus nyob li ntawd. Tsev tsis muaj nyob vim yog nyag luag es luag muab tsev hlawv lawm. Tsis muaj mov noj, txom nyem tsis muaj khaub dluag hnav vim quav yeeb, tsis kaam mus ua num tsis khwv. Vim li ntawd lub neej txhaj txom nyem. Cov tuab neeg nuav yog suav dlawg paab, yog suav dlawg paab mas nws haj yam tub nkeeg ntxiv. Dua li ntawd ib qho keeb kwm kws nws muaj yog tub saab heev yom. Yog koj txhawb los yog koj paab nws ntxiv mas nws haj yam tub saab ntxiv. Rau qhov nws tub tub saab heev lawm los suav dlawg tseem paab nws hab no ces nws haj yam tub saab ntxiv. Nws ua phem heev rau suav dlawg tab sis suav dlawg tseem moog paab nws hab ces nws tsis pum nws qhov kev txhum le, nws tsis pum nws qhov kev tub nkeeg, nws tsis pum nws qhov kev kws nws ua tsis yog le. Vim li ntawd mas txhaj yuav tsum ca nws txom nyem, ca nws peem es nws txhaj paub has tas nyuaj npaum li cas. Ces qhov ntawd yog qhov kws taab tom qha nws ua neej. Mas cov tuab neeg txom nyem cheem tsum suav dlawg yuav tsum paab na, cheem tsum suav dlawg yuav tsum paab. Tsis has koj kuv peb leej twg los xij peem le, yog thaum koj txom nyem koj yeej cheem tsum kev paab, kuv txom nyem lawm kuv yeej cheem tsum kev paab, peb txhua tug cheem tsum kev paab le ntag. Tej zag yaam nuav koj tsis txom nyem koj ho txom nyem yaam tod, yaam tod koj tsis txom nyem koj ho txom nyem yaam peg, mas nws peb txhua tug cheem tsum kev paab le ntag. Tab sis qhov kev kws peb paab tsim nyog paab rau tus tuab neeg kws txom nyem ncaj nceeg lossis nws poob tsaag ncaj nceeg. Ho yog ib tug tuab neeg kws nws txhob txwm moog quav yeeb quav tshuaj, txhob txwm moog ua tub saab tub nyag es nws lub neej txom nyem poob tsaag vim nws ua lub neej tsis tsim txaj, cov nuav cov tsis tsim nyog paab. Es tsis yog kuv has xwb tab sis Vaajtswv txuj lug nuav yeej has meej meej tas cov tuab neeg kws tub nkeeg, mej txhob pub mov rau noj na. Nws has meej meej li ntawd. Mas cov thwj tim xwb Pov Lauj nuav kuj has meej has tas, kuv hnov has tas muaj qee leej kws nyob huv mej cov ko mas tub nkeeg heev le, tsis khwv noj tsis khwv haus le. Tsis taag li ntawd xwb los haj tseem moog taab kaum lwm leej lwm tug teg num. Mej has puas yog mas? Taab kaum yog taab kaum le cas? Tsis khwv noj tsis khwv haus le, tab sis moog txob ub txob nuav txob teeb meem rau luag dlaws npaum ub npaum nuav, moog nyag luag tug tub saab muaj plaub muaj ntug, taab kaum tej thawj coj, taab kaum tej nom tej tswv, tej tswv zej tswv zog. Kuv hnov has tas ob nam txiv kws nyob huv teb chaws Nplog ko cov nom tswv tub muab nteg coj moog kaw ntau zag lawm, tab sis tawm rov qaab lug los yeej zoo nwg le ntawd no lauj. Ces ua tsis tau le caag ces kuas chawj muab Vaajtswv hlawv rau, kuas nwg moog saib nwg yuav moog tsiv moog nyob qhov twg. Tab sis nam phem le no moog nyob qhov twg los leej twg tsis txais yuav le ces nwg ib txwm nyob huv lub zog ces nwg txhaj le ua ib sab moog ua tsev pheeb suab es nyob lawm xwb na. Es mej yuav yuam kuas peb paab tsev tuab neeg kws txom nyem vim tsis ncaj nceeg nuav tau le caag, rau qhov Vaajtswv txuj lug yeej qha peb has tas mej yuav tsum hlub tus kws hlub tsis tau mej, mej yuav tsum paab tus kws paab tsis tau mej, mej yuav tsum hlub tus tuab neeg txom nyem. Yam peb yeej paab cov tuab neeg txom nyem kws peb paab es peb tsis xaam has tas nwg yuav tuaj paab tau peb le. Peb paab cov tuab neeg kws txom nyem es peb tsis xaam tas peb paab es yuav tau rov qaab le os. Peb yeej paab li ntawd. Tab sis peb paab cov tuab neeg kws txom nyem ncaj ncees, ho cov tuab neeg kws nwg txom nyem vim tub saab, nwg txom nyem vim quav yeeb quav tshuaj es nwg tsis kaam hloov nwg lub neej es nwg txom nyem no tes koj yim muab nyaj rau nwg, nwg yim haus yeeb luj xwb no. Ces qha rau mej le ntawd es Vaajtswv txuj lug yeej has meej meej has tas cov tuab neeg kws zoo le nuav mas tsis tsim nyog pub mov rau noj. Es nwg tub tsis yog tub nkeeg xwb tab sis mas nwg tseem moog taab kaum lwm leej lwm tug, nrhav num rua lwm leej lwm tug, taab kaum lwm leej lwm tug ua tsis tau dlej tau noog hab. Ces cov no tsis tsim nyog paab no na yom. Es tsis tsim nyog pub mov rau tus tuab neeg tub nkeeg noj, tsis tsim nyog paab tus tuab neeg kws txom nyem rua seem tsis yog le ntawd. Nqai no ces kuv teb le nuav rau koj hab rau mej suav dlawg cov kws nug tuaj le ntawd xwb. Vaajtswv yeej hlub cov tuab neeg txom nyem, tab sis tsis yog hlub tus tuab neeg kws nwg txhob txwm nwg lub neej txom nyem. Peb moog rau qhov thib ob yog, tus thib ob ntawm nuav mas nwg has le nuav na, nwg has tas, tij, peb cov ntseeg ib txhia nyob Nplog teb no, tsis hais xib hwb, tswv cuab, lawv muab nqe Vaj Lug Kub uas Tswv Yexus hais txog kev pab lwm tus hauv Vaj Lug Kub tshiab txhais thiab siv hais tias yog kev tso nyiaj. Nqi ntawd hais tias sab tes xis ua num tsis pub sab tes laus paub. Peb hais tias yog kev pab lwm tus, tsis tas qhia rau luag tej paub, tab sis lawv hais tias yog yus sab tes xis tso nyiaj tsis pub sab laug co. Peb hais tias yog sab tes laug tsis pub co, taw los tsis pub co, tsis pub rho co, thiab cov ntseeg ib txhia txhais tsis yog lawm. Thov koj pab hais tawm thiab os tij no yom. Tsab ntawv kws nug nuav no mas lub ntsab lug mas yog has tas muaj ib cov tuab neeg kws txhais nqai Vaajtswv txuj lug kws nyob rau ntawm Mathais tshooj 6 ntawm nqai 3 ntawd mas muab txhais has tas yog kev kws moog tso nyaj rau tom chawj, mas kom yug ib saab teg tso cov nyaj ces saab tom nuav tsis txhob ua zug le. Tab sis muaj ib txha ho txhais has tas ntawd yog has txug kev paab lwm tug no na yom. Ces kuv yuav nyeem kag nqai Vaajtswv txuj lug ntawd rua mej suav dlawg noog ua ke nyob rau qhov nuav hab es kuv maam teb rua mej hab peb suav dlawg noog na. Vaajtswv txuj lug nyob ntawm Mathais tshooj 6 ntawm nqai 3 ntawm nuav mas nwg has le nuav has tas, tab sis thaum mej paab ib tug tuab neeg txom nyem, mej tsis txhob pub mej saab teg txhum phem paub has tas mej saab teg xis ua dlaab tsi no na yom. Vaajtswv txuj lug nuav mas kuv has le nuav rua mej na, tus kws nug nuav na yom, tus kws nug nuav hab cov kws mej txhais yuam kev nuav na. Qhov kev txhais tag tag mas tsis yog txhais has tas yug saab teg nuav muab nyaj tso tom chawj tes yug saab teg laug nuav tsis txhob nti le es nyob tug tug ua nuav xwb es txhob nti, tsis yog le ntawd na. Yog mej txhais le hov no ces ndlav dlhau hab txhais le hov no ces yuam kev lawm. Qhov kws Vaajtswv txuj lug nuav has txug has tas yog mej paab lwm tug lossis mej muab ib yaam dlaab tsi es saab teg xis nuav muab rua lwm tug lawm, ces muab pub lwm tug na, tsis yog muab tod lug, muab pub lwm tug lawm, mas tsis txhob pub saab teg laug paub. Txhais le caag? Yog txhais has tas thaum koj moog paab ib tug tuab neeg txom nyem lawm na, mas koj tsis txhob pheej coj koj qhov kev kws koj tub moog paab hov lawm coj moog qha rua koj tej phooj tej ywg tej kwv tij neej tsaa, koj moog txug qhov twg los pav txug qhov twg le. Es koj tsis txhob pheej ntshaw qhov kws luag qhuas koj, es koj tsis txhob pheej moog pav rua tod has tas, o, na yawm hov mas kuv tau paab ob nab ntsab rua yawm, yawm hov mas kuv paab ob peb puas dollar rua yawm, lossis yawm hov mas kuv paab ib ob lab nyaj rua nwg os. Ua yawm hov mas kuv tau moog paab, kuv tau moog nrug yawm ua nub teb os. Yawm hov mas kuv paab kawg, kuv tau coj yawm moog tsev kho mob. Ces yog koj ua ib yaam num taag es koj pheej moog qha rua tug ub tug nuav has tas koj tau paab tug tuab neeg txom nyem hov lawm, koj tau ua num tseem ceeb paab tug tuab neeg txom nyem hov lawm, yog koj moog ua le nuav no ces tsis yog lawm, Vaajtswv tsis foom koob moov rua koj. Qhov nqe zug kws koj tau tes twb yog tau qhov nyuam kws koj mus has le hov es luag qhuas tas ub yog muaj kev hlub lawm. Ces luag qhuas koj qhov tias koj qhov nqe zug twb yog qhov hov xwb, Vaajtswv tsis muaj nqe zug rau koj no na. Tab sis yog koj paab luag es koj ca luag paub hab ca Vaajtswv paub xwb, ces Vaajtswv yuav foom koob moov rau koj. Peb muaj qee leej kws peb to taub yuam kev lossis to taub nruj zog qhov no hab. Tej tug nqaa tej yaam khoom tuaj tso tom yus qhov rooj puab ca le moog tsev lawm lawm. Thaum kuv tseem ua dlej num nyob rau huv pawg ntseeg, muaj tej tug nyob nyob koj pum muaj ib nraa tawg nyob tom qhov rooj, yus has tas, nraa tawg leej twg auv tuaj ces muab tso no ne. Noog noog tej neeg nyob ib ncig hov tas, ub, peb pum yawm nuav coj tuaj laub ntawm koj. Yus mam ua zoo noog no tas, ub, yog tag, yog kuv tuaj, tab sis mas Vaajtswv txuj lug has tas, yog yus muaj ib yaam dlaab tsi rau luag ces txhob pub paub. Ces coj tuaj tso twb ywg tom qhov rooj tas moog nwg lawm. Muaj tej yaam nyob nyob muaj tej pob khoom noj khoom haus ca le tuaj tso twb ywg ntawm yus qhov rooj le lawm. Tej zag yus tsis ua zoo xaav, yus tseem xaav tas, ub, neeg phem los caag ne, caag tuaj tso hov tsis has yus ne, tseem yog khoom los ne, tseem yog khoom phem ne. Tab sis tag tag cov tuab neeg kws lawv hov tias puab to taub has tas Vaajtswv txuj lug has txug qhov kws tas yog koj muab rau luag ces koj txhob pub lwm leej lwm tug paub no yom. Puab to taub le hov tias puab ca le txawm yog tug kws yus muab pub rau nws los tsis pub nws paub le hab no. Tej yaam le no yog tej yaam kws peb to taub yuam kev zog. Tab sis Vaajtswv txuj lug has yog qhov kws koj paab tug tuab neeg txom nyem, paab tug tuab neeg kws paab tsis taug koj, hlub tug tuab neeg kws hlub tsis taug koj, koj hlub tug tuab neeg hov lossis koj ua ib teg dlej teg num tseem ceeb le caag paab lwm leej lwm tug lawm, koj tsis txhob coj zaj hov pheej coj moog pav rau lwm tug tas kuv tau ua npaum nuav npaum ub npaum nuav paab lwm tug, koj txhob pheej ua le hov no na yom. Ces yog koj moog khaav txug koj teg num lossis khaav txug tas koj tau paab le ub le nuav no ces qhov hov yog tsis hum Vaajtswv sab lawm no yom. Ces Vaajtswv txuj lug nuav txhaj le Tswv Yexus txhaj has meej txug qhov ntawd has tas yog koj saab teg xim muaj ib yaam dlaab tsi rau luag ces txhob pub saab teg laug paub. Txhais tau has tas txhob moog khaav rau lwm leej lwm tug tas koj tau ua paab lwm tug le ub le nuav. Tug thib peb ntawm no mas nws nug tuaj le no na, nws nug tuaj has tas muaj ib tug poj niam Hmoob, nws khav ntxhias tias nws yog ib tug ntseeg Vaajtswv heev, tiam sis nws ho qhib ib tshooj xov tooj cua cob qhia rau poj niam thiab txiv neej kawm kom txawj txawj sib deev no puas txhaum Vaajtswv txoj kev cai thiab? Brother Vam Txawj thov koj teb os. Has txug nqai nuav no mas lug lug kws nug mas yog nug has tas yog muaj ib tug nam tsev ua li ntawd lawm no nws puas txhum, puas txhum, puas muaj kev txhum nyob rau huv, puas txhum Vaajtswv los tsis txhum no mas yom. Ces kuv yuav has rau mej has tas nws nyob rau ntawm qhov 50 hab 50 no na. Ces kuv yuav pav has tas qhov txhum yog txhum le caag hab tsis txhum yog tsis txhum le caag no. Tab sis ua ntej no ces ca kuv coj peb nyeem Vaajtswv txuj lug ua ntej tsuav na. Vaajtswv txuj lug nyob rau huv 1 Kauleethaus tshooj 6 ntawm nqai 9 txug 10 has le nuav has tas, mej tsis paub has tas cov tuab neeg kws ua phem ua qas yuav tsis muaj feem moog nyob Vaajtswv lub teb chaws no los? Mej tsis txhob rov dlaag mej. Cov tuab neeg kws nyam ua kev nkauj kev nraug, pe mlom ntxag luag quas puj luag quas yawg, txiv neej ntxag txiv neej hab quas puj ntxag quas puj. Ntawm nqai 10 has moog ntxiv tas ua tub saab ntshaw luag tug, quav cawv thuam lwm tug, hab txhaav luag tug, cov tuab neeg ntawd yuav tsis muaj feem moog nyob Vaajtswv lub teb chaws le no na yom. Mas Vaajtswv txuj lug nuav has meej txug qhov nuav. Mas lawv le kuv to taub tug kws nug nuav mas nws nug has tas muaj ib tug nam tsev ua li ntawd lawm no na yom. Kuv tsis paub has tas nws qheb nws tshooj xuv tooj cua has txug kev sib dleev ntawd, nws ho qheb saum Facebook, nws has saum Facebook lossis has saum YouTube, los yog ho has le caag, los saum TikTok los yog qhov twg na. Kuv kuj tsis paub qhov ntawd, tab sis mas koj nug le nuav ces kuv teb raws le qhov lug nug kws koj nug xwb na yom. Kuv has rau koj tas muaj qhov txhum nyob huv hab muaj qhov tsis txhum nyob huv. Mas nws yog le nuav, yog nws qha txug kev sib dlaj sib dleev, kev ua nkauj ua nraug, kev ua pleeg ua yig, has txug kev kws moog ntxa hluas nkauj ntxa hluas nraug sab nraud, moog nrhav noj sab nraud no mas yom. Yog nwg pav txug tej yaam le nuav rua huv nwg tshooj ntawd lawm no ces txhum 100 percent na, txhum 100 percent na. Rua qhov Vaajtswv txuj lug qha meej meej has tas Vaajtswv ntxub txuj kev sib nrauj, ntxub txuj kev ua nkauj ua nraug. Mas yog le ntawd, txuj kev ua nkauj ua nraug ntawd yog ib qhov kws coj txuj kev sib nrauj lug rua tsev tuab neeg, lug rua txhua tug tuab neeg kws muaj txuj kev ua nkauj ua nraug ntawd lawm. Thaum tug quas puj tawm moog ua nkauj ua nraug lawm lossis tug quas yawg tawm moog ua nkauj ua nraug lawm ces yuav tsis muaj kev sib hlub nyob rua huv lub cuab lub yig ces yuav tawg cuab tawg yig ces yuav coj txuj kev sib nrauj lug. Mas Vaajtswv ntxub txuj kev sib nrauj. Vaajtswv txuj lug nuav has meej tas cov tuab neeg kws ua nkauj ua nraug, cov tuab neeg kws quas puj ntxag quas puj, txiv neej ntxag txiv neej. Lu lug has tas quas puj ntxag quas puj, txiv neej ntxag txiv neej no, lu lug hov mas txhais tau has tas quas puj dleev quas puj le no na, quas puj ca le moog, ob nam quas puj ca le moog sib yuav es ca le ua nam txiv le lawm, nuav los txhum Vaajtswv txuj lug le na. Ob nam quas puj ca le hle khaub dluag moog pw ua ke ua nam txiv le los txhum le na. Ob nam txiv neej xwb es ca le moog sib yuav ua nam txiv no los txhum le na, txhum Vaajtswv txuj kev cai na. Rua qhov Vaajtswv txuj kev cai tsis pub le ntawd. Yog txiv neej ntxag txiv neej, quas puj ntxag quas puj ces txhum Vaajtswv 100 percent na. Yog, tab sis lu lug tas ua nkauj ua nraug no mas tsis yog has rua khub txij nkawm na. Kuv mej to taub le ntawd. Lu lug tas cov tuab neeg kws ua nkauj ua nraug yuav tsis muaj feem mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Mas lu lug tas ua nkauj ua nraug ntawd tsis yog txhais has tas ob nam txiv pw ua ke ces yog ua nkauj ua nraug, tsis yog ntawd. Lu lug ua nkauj ua nraug mas txhais tau tas yug yog ib tug txiv tsev na, yug tub muaj quas puj miv nyuas nyob hauv tsev lawm los yug tseem moog thaam hluas nkauj sab nraud, yug tseem moog ua nkauj ua nraug, moog ua pleeg ua yig, tseem moog ntxag luag tej quas puj luag tej tom tej, tseem moog ntxag hluas nkauj puag tom tej no na. Ces yog le nuav tes tug txiv neej no yog moog ua nkauj ua nraug no na. Tes qhov no txhum Vaajtswv 100 percent na. Lossis tug nam tsev no nws yeej muaj quas yawg, nws yeej muaj miv tub miv nyuas nyob hauv vaj hauv tsev khov kho lawm, nws muaj nws lub cuab lub yig lawm, tab sis nws ca le moog thaam hluas nraug lawm. Ces nuav yog ua nkauj ua nraug na. Tab sis yog ob nam txiv nuav ob tug pw ua ke ua nam txiv nyob hauv tsev, qhov ntawd tsis suav has tas yog kev nkauj kev nraug. Kuv mej to taub meej le ntawd. Mas yog le ntawd qhov kuv has tas txhum, mas yog tug nam tsev nuav lossis peb ib cov ntseeg tug twg le los xij peem os, yog qhov txhum mas yog le nuav. Ib, mej moog has saum Facebook, TikTok, YouTube los kav chawj, tab sis mej moog pav cov dlaab neeg lug nruag na, mej moog pav tej kev sib dlaj sib dleev, ua dlog ua dlig ntawd na, no tes txhum na, txhum huv txuj kev ntseeg na, rua qhov tug ntseeg Vaajtswv tsis ua le ntawd na. Ces yog koj moog pav nyob rua saum YouTube, Facebook, TikTok qhov twg los xij peem, tab sis koj thaam txuag tas moog sab, moog thaam hluas nkauj hluas nraug tes ua nuav ua u ua nuav ua tod ua peg ua nraa le caag no na, yog koj moog pav tej yaam le nuav lawm no ces txhum na, txhum na. Tab sis muaj qhov tsis txhum mas yog le nuav. Yog tug nam tsev nuav lossis peb ib leeg tug twg, es koj lug moog qheb ib qhov Facebook lossis ib qhov YouTube los yog ib qhov TikTok na, es koj lug moog qha es koj qha rua khub txij nkawm xwb na yom, koj qha has tas peb cov khub txij nkawm na, mas tug txiv neej yuav tsum to taub has tas tug quas puj txuj kev nyam yog nyam le caag, es tug txiv neej yuav tsum, tug txiv tsev yuav tsum paub tug quas puj txuj kev nyam es nws yuav tsum ua le caag kuas txaus tug quas puj ntawd txuj kev nyam no, txuj kev ntshaw no yom. Lossis tug txiv tsev lossis tug quas yawg, mas tug nam tsev yuav tsum paub has tas nws tug quas yawg nyam le caag, nws tug quas yawg xaav le caag, xaav tau le caag no mas tug nam tsev yuav tsum ua tau le tug quas yawg ntawd txuj kev xaav no tes qhov no yog yuav ua rua ob tug muaj kev txaus sab rua txuj kev txij kev nkawm dlua no. Yog nws qha mus rua seem le nuav, es kuas cov khub txij nkawm no, tug quas puj txawj to taub tug txiv neej txuj kev nyam, tug txiv neej to taub tug quas puj txuj kev nyam. Nuav yog peb has rua seem kws sib hlub saum txaaj saum chaw os yom. Ces yog le ntawd, tej zag mej ib cov lug nov, cov no mas mej yuav tas rhab pob ntseg heev. Yog kuv yeej pum tas rhab pob ntseg heev ntau zag tsis xaav has le, tab sis mas tej yaam yuav tau has kuas meej zog es mej suav dlawg txhaj to taub. Ces qhov kws kuv tas tsi txhum no tes yog tas tug nam tsev ntawd qha moog rua seem kws kuv has no ces tsi txhum na. Lossis peb ib leeg tug twg mej lug qha saum Facebook, TikTok, YouTube los yog mej qha rua seem no tes tsi txhum, mej qha rua cov khub txij nkawm kom puab paub hlub puab tug xwb na, puab paub siv qhov vib thim hov ua rua puab tug xwb na. No tes nwg tsi txhum na, rua qhov yuav coj kev sib raug zoo, kev sib nkaag sab, kev zoo sab lug rua khub txij nkawm ntawd xwb na. Tab sis qhov tsi zoo mas yog tsi zoo has tas koj moog thaam le nuav tes tug tuab neeg hov, tug nam tsev hov, nwg tsi ua rua nwg tug quas yawg tab sis nwg coj txuj kev kws koj thaam hov moog ua rua tug quas yawg tod lawm. Lossis tug quas yawg kws moog nov zaaj hov es nwg tsi khaws zaaj hov moog siv rua nwg tug nam tsev, nwg khaws zaaj tswv yim hov moog siv rua lwm tug tug nam tsev, siv rua hluas nkauj, siv rua tug neeg sab nraud, nuav yog kev txhum. Tab sis yog tug qha ntawd qha kuas yug khub txij nkawm yuav tsum sib hlub le caag, yuav tsum ua caag caag xwb no tes yog tug neeg hov coj moog siv rua tug sab nraud ces qhov kev txhum yog tug neeg hov coj moog siv rua tug sab nraud. Tej zag kuv has tej yaam le nuav mej yuav to taub yuam kev tas caag koj ho has li ntawd ne, ua caag Vaam Txawj ho has li ntawd ne. Tab sis kuv has rua mej na, Vaajtswv txuj lug has txhij has txhua le na. Mej tsi paub, mej moog nyeem Vaj ntxwv Xalumoos cov lug na, qha txug txij nkawm lub neej, qha txug txuj kev ua txij ua nkawm, qha ntau heev na, muaj ntau yaam nyob rua huv ntau heev na. Es yog tug tuab neeg kws tsim qhov Facebook, YouTube, TikTok ntawd lug moog qha es yog nwg qha rua vib thi kws tug quas yawg txawj to taub nwg tug quas puj txuj kev nyam, tug quas puj txawj to taub tug quas yawg txuj kev nyam, es ob tug sib nkaag sab sib to taub ua li ntawd kom ob tug muaj kev txaus sab no tes qhov no qhov zoo na. Es tsuav yog tsis txhob qha mus thaam hluas nkauj, qha mus thaam hluas nraug, qha mus thaam luag tej txiv, qha mus thaam luag tej quas puj tej no tes qhov no yog qhov txhum xwb no mas tsis txhob ua qhov ntawd. Tab sis yog qha kev txij kev nkawm kom yug tug txij nkawm txawj to taub yug tug txij nkawm no tes nuav kuj tsis yog ib qho kev txhum luj, kuj tsis yog ib qho kev txhum. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, peb mam sib ntsib dlua rua lwm daim video nyob zoo. Hu lug rua ib tsoom Moob txhua leej txhua tug nyob rua huv lub qaab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev, vim nplaj teb tug tsis yog peb vaaj peb tsev. Nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib vuag dlua. Nplaj teb nuav tsis ruam ib yuav raug puas tsuaj. Hu hu hu, kua moog ca le tig tso lug. Twg Yexus moog npaaj lug ceeb tsheej ntuj rua moog txhua tug tig tso lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav raug puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog ua ntxwg nyoog qhe. Lub nplaj teb raug puas tsuaj puas ntsoog, tub yog vim dlaab ntxwg nyoog. Yuav moog lub sab, yuav moog lub plawv, kua moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moog tsis paub tas muaj ib tug cawv, tug ntawd yog Tswv Yexus, Vaajtswv ntuj Tswv Yexus leej tug kws hlub hlub. Txhua tug, Moob txhua tug, mej tsis pum Vaajtswv ntuj yawm saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub Moob. Txhaj cov ib dle Hmoob txhaj le lug nrhab tug cawm seem. Moo moo moo, yuam kev yuam kev yuam kev moo dle dle. Tswv Yexus hu hu cov Hmoob rov lub tsev, Hmoob txhaj tsis nrug luag muag tes muag chaw, Hmoob tsis muaj dlaim av nrug luag kawg, Hmoob tsis muaj teb muaj tug tswv teb kav chaw, nyob rua lub qab ntug kua moog quaj ntsuag kua moog ntxhub sab, Hmoob txhaj tig lug nrhab Tswv Yexus, Tswv Yexus, Tswv Yexus tug hlub